Шупашкарти «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра «Культура каҫмисем» курав уҫӑлчӗ. Экспозицире Чӑваш Ен, Тутарстан тата Турци ӳнерҫисен ҫӗнӗ ӗҫӗсем. Курава виҫӗ ҫӗршывӑн паллӑ виҫӗ ӳнерҫин ҫирӗп туслӑхне пула йӗркелеме май килнӗ. Сӑрӑ маҫтӑрӗсем нумай ҫул ӗнтӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытса пӗр-пӗрне пултарулӑх енчен хавхалантараҫҫӗ. Виҫӗ мӑнаҫлӑ арҫын тӗрлӗ вырӑнта тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен хушшинчи ҫул вӑрӑм пулсан та шухӑшӗсем пӗр. Праски Витти, Хамза Шарипов тата Мехмет Башбук ӳнер ӑсталӑхӗ урлӑ хӑйсен тӑван халӑхӗсен культурине пуянлатса тӗнчене ҫутта кӑлараҫҫӗ. Эпир пӗрле ӗнтӗ нумай вӑхӑт юлташсем, пӗрле эпир хамӑр ӳкерчӗксе кӑтартнӑ Турцинче, Набережной Челнинче. Ку выставка, ӗнтӗ курав тепӗр чӑваш, ку курав халь анчах хупӑнчӗ Хусанта. Хусанта кӑтартрӑмӑр. Турккӑ посольство, генеральный консульство здесь. Ҫавӑнта кӑтартрӑмӑр Хусанта. Хусантан кунта илсе килес терӗмӗр. Кайран ӗнтӗ Мехмет Пашмук, турккӑ художникӗ, Киргизинче ӗҫлет. Киргизине илсе кайса университетра кӑтартасшӑн. Праски Витти живопиҫ, графика, капмарлӑх тата эмальера техникисемпе туслӑ. Юлашки вӑхӑтра вӑл «Эмаль тӗнчи» куравпа Америка, Канада, Мексика, Германи, Испани, Япони тата ытти ҫӗршывсенче ҫитсе ҫынсене тӗлӗнтернӗ. Праски Виттин ятне Лондонра пичете тухнӑ Пӗтӗм тӗнчери эмальпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсен энциклопедине кӗртнӗ. Унӑн икӗ юлташӗ те ӳнер тӗнчинче сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Тутар Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Хамза Шарипов та, Турккӑ-Кӑркӑс университетӗнче Манас живопиҫ кафедрин ертсе пыракан Мехмет Башбук доцент та. Пултарулӑх ӗҫӗнчи ҫыхӑну – ҫакӑ пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли, теҫҫӗ курава йӗркеленӗ ӳнерҫӗсем. Курма килекенсем пӗр харӑс виҫӗ халӑхӑн культурипе тата искусствипе паллашма пултараҫҫӗ. Тен, танлаштарса пӗр-пӗрин ӑс-хакӑл мулне хаклама вӗренӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Николай Яковлев.